Nescit Agenoridis natam parvumque nepotem aequoris esse deos, luctu serieque malorum victus et ostentis quae plurima viderat, exit conditor urbe sua, tamquam fortuna locorum non sua se premeret, longisque auroribus actus contigit Illyricos profuga cum coniuge fines. Iamque malis annisque graves, dum prima retractant fata domus religuntque suo sermone labores, num sacer ille mea traiectus cuspide serpens, Cadmus ait, fuerat, tum cum Sidone profectus vipereos sparsi per humum nova semina dentes. Quem si cura deum tam certa vindicat ira, ipse prior serpens in longam porrigar album. Dixit, et ut serpens in longam tenditur album durataeque cuti squamas increscere sentit, nigraque caeruleis variari corpora guttis. In pectusque cadit pronus, commissaque in unum paulatim tereti tenuantur acumine crura. Brachia iam restant, quae restant brachia tendit et lacrimis per adhuc humana fluentibus ora: Accedo, coniunx, accede, miserrima, dixit, dumque anquit superesti me, me tange manumque accipe, dum manus est, dum non totum occupat anguis. Ille quidem vult plura loqui, sed lingua repente in partes est fissa duas, nec verba loquenti sufficiunt, quotiensque aliquos parat edere questus, sibilat, hanc illi vocem natura reliquit. Nuda manu feriens exclamat pectora coniunx: Cadme, mane, teque infelix his exsue monstris! Cadme, quid hoc? Ubi pes, ubi sunt umerique manusque et color et facies? Et dum loquor omnia, cur non me quoque, caelestes, in eandem vertitis anguem? Dixerat, ille suae lambebat coniugis ora, inque sinus caros vulti cognosceret ibat et dabat amplexus adsuetaque colla petebat. Quisquis adest, aderant comites, terretur. At illa lubrica permulcet cristati colla draconis, et subito duo sunt iunctoque volumine serpunt, donec in adpositi nemoris subiere latebras. Nunc quoque nec fugiunt hominem nec vulnere laedunt, quidque prius fuerint placidi meminere dracones. Sed tamen ambobus versae solacia formae magna nepos dederat, quem debellata colēbat India, quem positīs celebrābat Achāia templīs. Sōlus ab Anthiadīs ab orīgine crētus eadem Ācrisius superest, quī moenibus arceat urbis Argolicae contrāque deum ferat arma, genusque nōn putet esse deum, neque enim Iovis esse putābat Persea, quem pluviō Danaī concēperat aurō. Mox tamen Ācrisium tanta est praesentia virī, tam violāsse deum, quam nōn agnōsce nepōtem paenitet. Impositus iam caelō est alter, at alter vīpereī referēns spolium memorābile mōnstrī āera carpēbat tenerum strīdentibus ālīs, cumque super Libycās victor pendēret harēnās, Gorgōniī capitis guttae cecidēre cruentae, quās humus exceptās variōs animāvit in anguēs, unde frequēns illa est īnfēstaque terra colubrīs. Inde per immēnsum ventīs discordibus āctus nunc hūc nunc illūc exemplō nūbis aquōsae fertur, et ex altō sēductās aethere longē dēspectat terrās, tōtumque supervolat orbem. Ter gelidās Arctōs, ter Cancrī bracchia vīdit. Saepe sub occāsūs, saepe est ablātus in ortūs. Iamque cadente diē veritus sē crēdere noctī, cōnstitit Hesperiō rēgnīs Atlantis in orbe, exiguamque petit requiem, dum Lūcifer ignēs ēvocet Aurōrae, currūs Aurōra diurnōs. Hīc hominum cūnctīs ingentī corpore praestāns Īapetīonidēs Atlās fuit, ultima tellūs rēge sub hōc et pontus erat, quī sōlis anhēlīs aequora subdit equīs et fessōs excipit axēs. Mīlle gregēs illī totidemque armenta per herbās errābant, et humum vīcīniā nūlla premēbat. Arboreae frondēs aurō radiante nitentēs ex aurō rāmōs, ex aurō pōma tegēbant. Hospes aeterseus illī seu glōria tangit ē generis magnī, generis mihi Iuppiter auctor. Sī vērō es mīrātor eōrum, mīrābere nostrās, hospitium requiemque petō. Memor ille vetustae sortis erat, Themis hanc dederat Parnāsia sortem. Tempus Atlā veniet, tua quō spoliābitur aurō arbor, et hunc praedae titulum Iove nātus habēbit. Et metuens solidi spumaria clauserat Atlas montibus, et vasto dederat servanda draconi arcebatque suis externos finibus omnes. Huic quoque vade procul, ni longi gloria rerum, quam mentiris, ait, longe tibi Iuppiter absit, vimque minis addit manibusque expellere temptat cunctantem et placidis miscentem fortia dictis. Viribus inferior, quis enim par esset Atlantis viribus? At quoniam parvi tibi gratia nostra est, accipe munus, ait, laevaque parte Medusae ipse retroversus squalentia protulit ora. Quantus erat mons factus Atlas! Nam barba comaeque in silvas abeunt, iuga sunt umerique manusque, quod caput ante fuit, summum est in monte cacumen, ossa lapis fiunt. Tum partes altus in omnes crevit in immensum. Sic di statuistis, et omne cum tot sideribus caelum requievit in illo. Clauserat Hippotades aeterno carcere ventos, at monitorque operum caelo clarissimus alto Lucifer ortus erat. Pennis ligat ille resumptis parte apud utraque pedes, teloque accingitur unco et liquidum motis talaribus aera findit. Gentibus innumeris circumque infraque relictis Aethiopum populos Cepheaque conspicit arva. Illic inmeritam aeternae pendere linguae Andromedan poenas iniustus iusserat Ammon. Quam simul ad duras religatam bracchia cautes vidit Abantiades, nisi quod levis aura capillos moverat et tepido manabant lumina fletu, marmoreum ratus esset opus. Trahit inscius ignes et stupet et visae correptus imagine formae paene suas quater est oblitus in aere pennas. Ut stetit quo, dixit, non istis digna catenis, sed quibus inter se cupidi iunguntur amantes, pandere quirenti nomen terraeque tuumque et cur vincla geras. Primo silet illa nec audet appellare virum virgo, manibusque modestos scelasset vultus, si non religata fuisset. Lumina quod potuit lacrimis implevit obortis. Saepius instanti sua ne delicta fateri nole videretur, nomen terraeque suumque quantaque maternae fuerit fiducia formae, indicat et nondum memoratis omnibus unda insonuit, veniensque immenso pelu a ponto inminet et latum sub pectore possidet aequor. Conclamat virgo genitor lugubris et una mater adest, ambo miseri, sed iustius illa, nec sequo auxilium, sed digno est tempore fletus, plangoremque ferunt vinctoque in corpora haerent. Cum sic hospes ait: Lacrimarum longa manere tempora vos poterunt, ad opem brevis hora ferenda est. Hanc ego, si peterem, Perseus Iove natus et illa, quam clausa implevit fecundo Iuppiter auro, Gorgonis anguicomae Perseus superator et alis aetherias ausus iactatis ire per auras praeferrer cunctis certe genere, addere tantis dotibus et meritum faveant modo numina tempto, ut mea sit servata mea virtute, paciscor. Accipiunt legem, quis enim dubitaret, et orant promittuntque superegnum totale parentes. Ecce velut navis praefixo concita rostro succat aquas iuvenum sudantibus acta lacertis. Sic fera dimotis impulsu pectoris undis tantum aberat scopulis, quantum Balearica torto funda potest plumbo medii transmittere caeli. Cum subito iuvenis pedibus tellure repulsa arduus in nubes abiit, ut in aequor summo umbra viri visa est, visam fera saevit in umbram. Utque Iovis praepes vacuo cum vidit in arbo praebentem Phoebo libentium ad terga draconem, occupat aversum, neu saeva retorqueat ora, squamigeris avidos figit cervicibus ungues. Sic celeri missus praeceps per inane volatu terga ferae pressit, dextroque frementis in armo Inachides ferrum curvo tenus abdidit hamo. Vulnere laesa gravi modo se sublimis in auras attollit, modo subdit aquis, modo more ferocis versat apri, quem turba canum circumsona terret. Ille avidos morsus velocibus effugit alis, quaque patet nunc terga cavis superobsita conchis, nunc laterum costas, nunc qua tenuissima cauda desinit in piscem, falcato vulnerat ense. Belua puniceo mixtos cum sanguine fluctus ore vomit, maduere graves aspergine pennae. nec bibulis ultra Perseus talaribus ausus credere conspexit scopulum, qui vertice summo stantibus extat aquis, operitur ab aequore moto. Nixus eo rupisque tenens iuga prima sinistra ter quater exigit repetita per ilia ferrum. Litora cum plausu clamor superasque deorum implevere domos, gaudent generumque salutant auxiliumque domu servatoremque fatentur Cassiope Cepheusque pater. Resoluta catenis incedit virgo pretiumque et causa laboris. Ipse manus hausta victrices abluit unda, anguiferumque caput dura ne laedat harena, mollit humum foliis natasque sub aequore virgas sternit et inponit Porcygnidos ora Medusae. Virga recens bibulaque etiamnum viva medulla vim rapuit monstri tactuque induruit huius, percepitque novum ramis et fronde rigorem. At pelagi nymphae factum mirabile temptant pluribus in virgis et idem contingere gaudent, seminaque ex illis iterant iactata per undas. Nunc quoque cura aliis eadem natura remansit, duritiam tacto capeant ut abare. Quodque vehemens in aequor erat, fiat super aequora saxum. Dis tribus ille focos totidem de caespite ponit, laevum Mercurio, dextrum tibi bellica, virgo. Ara Iovis media est, mactatur vacca Minervae, alipedi vitulus, taurus tibi summe deorum. Protinus Andromedan et tanti praemia facti indotata rapit taedas hymenaeus amorque praecutiunt, largis atiantur odoribus ignes, sertaque dependent tectis, et ubique lyraeque tibiaque et cantus animi felicia laeti argumenta sonant. Reseratis aurea valvis atria tota patent, pulchroque instructa paratu Cepheni proceres ineunt convivia regis. Postque epulis functi generosi munere Bacchi diffudere animos, cultusque genusque locorum quaerit Lyncides moresque animumque virorum. Quae simul docuit, nunc, o fortissime, dixit, fare precor, Perseu, quanta virtute quibusque artibus abstuleris crinita draconibus ora. Narrat Agenorides gelido sub Atlante iacente fortem esse locum solidae tutum munimine mulis. Cuius in introitu geminas habitasse soruris porcidas, unius partitas luminis usum. Id si sollerti furtim, dum traditur astu, supposita accipisse manu, perque abdita longi diviaque et silvis horrentia saxa fragosis Gorgonias tetigisse domus passimque per agros perque vias vidisse hominum simulacra ferarum, quae in silice ex ipsis visa conversa Medusa. Si tamen horrendae clipei, quem laeva geribat, aere repercusso formam adspexisse Medusae, dumque gravis somnus colubrasque ipsamque tenibat, irripuisse caput collo pennisque fugacem Pegason et fratrem matris de sanguine natos. Addidit et longi non falsa pericula cursus, quae fret aquas terras subsi vidisset ab alto, et quae iactatis tetigisset sidera pennis. Ante expectatum tacuit tamen, excipit unus ex numero procorum quaerens, cur sola sororum gesserit alternis in mixtos crinibus angues. Hospes ait: Quoniam scitaris digna relatu, accipe, quaesiti, causam. Clarissima forma multorumque fuit spes invidiosa procorum illa, nec in tota conspectior ulla capillis pars fuit, inveni qui se vidisse referret. Hanc pelagi rictor templo vitiasse Minervae, dicitur, aversa est et castos aegide vultus nata Iovis dixit, neve hoc impune fuisset Gorgonium crinem turpis mutavit in hydros. Nunc quoque attonitos formidine terreat hostes, pectore inadverso quos fecit sustinet angues.